Ассаламу Ӏалайкум. ХӀара канализаци ю вай. ХӀара система муха ю аьлча, хӀо йистехула чу тосуш тӀулг бу вай. БухӀахь чу тесна тӀулг бу вай, 3 метр яьккхина канализаци ю. ХӀара почти метр бух чу тӀулг тесна. ТӀаккха йисинал агӀонаш чу тӀулг тосуш бу, цхьа кольцо дӀаделлалц. Последний цхьа кольцо диссалц чу тӀулг тосуш бу. ТӀаккха кхидӀа тӀехула оцунна цхьа дутӀ чӀорра бетон йоьттина. И дӀакъовла, юха чу тосуш долу латта дуй, и чу ца эгӀийта, тӀулгаш юккъе гӀулийна. КхидӀа бетон йоьттинчул тӀаьхьа хьайн латта до конца хьала а кхачош дӀа штрамбовка а еш, хӀара меттиг иштта хьалаюза. Цул тӀаьхьа оха тӀехула хьайн тӀейилла еш йолу плита йиллахь, я бетонный плита яхь, полностью закрыть йо. ТӀехула хӀума а ца юьтуш. ХӀара временно аьлла еш яц вай, хӀара яссош еш яц, хӀинццалц юьзна яц и тайпа канализаци. Иштта система ю хӀокхунна. Вай нах хӀун до? Полностью дӀа вай йистехула латтани, они йистехьа чу бахьа таӀ дой чу латта долу штрамбовка а еш. ХӀара йисина йолу хӀара чоь бен, до бухаре бен, цуьнан баш хи дӀа а узий, хила а ца хуьлу. ТӀаккха и дика ца хуьлу. Иштта хьал ду шуна. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. ХӀара цхьа канализаци лаьцна комментарий шера вай алсам, цунах лаьцна йоккху аса видео. ХӀинца дика ле, валле, дӀакъасте вай. Так. Короче, хӀара ю вай хӀара. ХӀинца оха тӀехь ма-гарра, аса оха агӀонан сийне чукхоьссина тӀулг бу, оцу бухахь а кольцош тӀедахкале чукхоьссина тӀулг бу. ХӀара тӀулг буй вай? Итт чу биллина болу тӀулг а цхьа кольцо диссалц, то есть цхьа кольцона ах метр сов иштта меттиг йиссалц чукхоьссина бу и тӀулг. Цул тӀаьхьа чу бетон йоьттина цига, цхьа слой чкъор бетон йоьттина, латта чу ца эгӀийта, дӀакъевлина иза. ТӀаккха 3 метр Ӏор ду даьккхинарг, машино даьккхина ду иза, горга Ӏор доккху цо. Цу бухахь а даккхий тӀулгаш ду кхин санна. Цу тӀе диллина ду и ши кольцо. ЖагӀан тӀе кхаьчча а вара со, бакъдерг дийцича, Ӏор даьккхича. Цул тӀаьхьа полностью тӀехула бетон йоьттина дӀакъевлина иза. Цул тӀаьхьа тӀе латта а доьхкина, цунна юха уьйтӀа бетон юьтуш, юха уьйтӀа бетон йиллина полностью дӀакъевлина иза. Цунна дикалла хӀун ду аьлча, кхийолу канализацеш санна юзуш яц иза, вай наха хӀун до? ТӀег-тӀегала чу кольцош дохкий, Ӏор доккхий, дап болий, дӀа а гӀолий, тӀе крышка а дуьллий юьту иза. Ткъа и охьаэгаш долу хи, оцу лаьтта прямой охьаэгаш хилча, и цо иза латта, бухара латта дата а дой, цига хи дӀа ца хуьлу оцу бухахула. Иза бочкан чу эгаш санна, и хи сиха хьаладузу и тӀаккха. Оцу буха мел кхоьссина тӀулг кхосса беза, оцу хинега и латта давить ца дайта. АгӀонан сийне Ӏуьргаш дохуш, оцу йист нагахь санна агӀонца меттиг йиш ялахь, оцу агӀонан сийне тӀулг кхосса беза, хӀунда аьлча оцу ша дӀахочуш ду цо алссам и хи. Юза ца юза иза тӀаккха атта. Так. ХӀара ю вай. ХӀинца гой шуна метте тӀе аса бетон йоьттина. Оццул меттиг йиссалц чу тӀулг кхоьссина, цул тӀаьхьа бетон йоьттина аса тӀе. Дика юй, яций, мегар юй, яций бохуш хабарш дуьйцу. Мага а мегаш, хӀинццалц лаьттина иза, иттех шу ду тӀехьа йолу канализаци йолу. Идеально нисло иза. ТӀе бетон йоьттуш. ХӀара вай белхаш бохурш. Стаг ю вай иза, канализаци йинарг. Цу бухахь юкъе, короче.